dapu, seupôt ka jeuet teuntô. Bék ngon nyan keu laju. Kurong iték ngon nyan, nyak mamék ngon nyan bak dapu. Até teumpat éh ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé pakon lakoe lé telak dak iwoe. Ma peue han telak, bèe baneng. Eh, beugreh nyoe. Alah ka tuha-tuha, peue beugreh dak tu ka tuha-tuha. Sabab ka tuha nyang keu beugreh. Dang-dang ipeugreh lé awak jih. Iji beugreh nyoe. Kon keu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sabab nyawöng tanyoe bang han teuntèe pajan jiteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Poh 12 neuboh, siap-siap ka poh 12 tu." Hana, ya. Pajan galak malaikat, pajan geupeurintahkan lé Allah, inan geucabut. Maka usahakan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian beugleh, teumpat éh beugleh. Kadang inan meulinggai tanyoe, bantai ya sigoe-goe adé. Bék ka leubeh geutai tu. Adé, ka malée tadé nunggu. Kon 1000 pulo lé dulu. Cit bantai ya ka cit pulo dulu, kiban. Adé tu, peue malée? Kepada umat Nabi Muhammad, "Kai la yadurrahum dzulmatani," yang dua boh cahaya nyoe mampu menerangi dan menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Ya, "Inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini." Dua boh cahaya nyang lôn jok keu umat Muhammad, yang di mana dua boh cahaya nyoe, kakak ibu, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, mampu menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Geutanyong lé Nabi Musa watée nyan, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad tak Kau berikan kepada umat yang lain?" "Nuru Ramadan wa nurul Quran." Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Nyoe dua. Bandua na bak tanyoe. "Ma dzulmatani ya Rabb?" Apa dua kegelapan yang di mana di kegelapan itu dua cahaya tadi mampu menerangi mereka? Geujaweueb lé Allah watée nyan bak Nabi Musa, "Dzulmatul qabri wa dzulmatul yaumal qiyamati." Dua. Dua boh kegelapan nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum. Gelapnya di alam barzakh, gelapnya nanti di alam akhirat. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa abang, yang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malém, adak tanyoe hana jeuet sapeue, yang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya selamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirah adanya. Jadi alam barzakhnya ibu bapak, seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku, meunyoe ka kutamong, peubuet lé inoe lom. Kon man lagée nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe ibu bapak, bék nyoe ulang-ulang tong, ulang-ulang kaji mantong biu. Bék teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyét nyan. Teumpat tanom manyét itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyét nyan berarti itu alam barzakh, urat drien di alam barzakh jih. Urat bau lam alam barzakh jih. Alam barzakh itu ibu bapak, itu di alam barzakh. Meunan. Jadi, bèk teubayang tanyoe keunan na seubagian lagèe nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na seubahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe kakak ibu, kadang enteuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng, kon lagèe nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bèk peuke-peuke. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Akhirnya ni ji, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tamupake, bak amalan lagèe nyoe tanyoe tamucang, Nyang pok-pok jaroe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang khem soe, awak hana seumayang. Kan lagèe nyan. Jadi kiban cit damai, udép jih lagèe nyan jih. Nyang lapan ketika selesai lapan pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak agak trép biu. Kek jih ki nyang nyoe. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watèe nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Keumeunai jih, tubuh ikut merasakan. Sama lagèe ibarat tanyoe lam lumpoe, ibu bapak. Meulumpoe ilét lé rimueng. Meulumpoe ilét lé rimueng nyoe jambo deuh takalon. Tapi até taplueng bak jambo nyan, até taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimueng toe aju-aju. Nyan watèe teungoh lagèe nyan, nyang ditilép lé rimueng nyang lumpoe watèe nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watèe teumpat éh teurasa hék peue han? Teurasa ulu halah lé. Lagèe nyan cit. Geuh nyoe keu idéh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka jih di ketika rawan meulumpoe ilét lé rimueng, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem 2 uroe barôh pula, kemudian dikueh balek, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagèe nyan. 2016 dulu, pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016 seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Pada bak watèe nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah diteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue ipeubuet jih keu lagèe nyoe dak hanco?" Watèe nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyoe jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bèk awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyoe teuga dah. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian, seumayang awak nyoe bèk tinggai. Hanya jih. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watèe geuazeueb na pat bantu. Ha, sama lagèe lam lumpoe. Ai nyan tapulèe kon toto, teungku, dan nama kon toto, teungku, ilôn na macik lôn, nanti lôn lakèe bantu macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagèe lam lumpoe. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpoe ilét lé rimueng. Lakoe nyoe bisa ibantu nyoe? Han. Talakèe-lakèe tulông bak lakoe nyoe jih. Brr, itu gogo. Nyang mangat kok yue teumpat éh dah putroe ni. Lagèe nyoe keu idéh. Akhirnya tu gambarannya. Makanya lagèe nyoe. Nyang peucaya-peucaya ju, nyang hana-hana ju. Nyang tiram-tiram ju, nyang hana-hana ju. Akhirnya jih. Dan tiram nyan kon tapeuleupie ureueng lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, maka ngon ie. Ie nyoe mampu dipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah, ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan. Watèe tamanoe, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barrallahu muzja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha wa barrallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagèe nyan? Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seulaweuet pih hana gèt paih teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet teungku. Bèk lé jak. Cit hana reuncana. Hana cit. Itu kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. Yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe, ibu bapak, geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipatgandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipatgandakan pahalanya. Meulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubanding amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilée, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilée na nyang 500 thon ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyang pih lhèe lak 15. Lhèe lak 15, wéh-wéh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thon. Nyoe 5 thon bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyoe seubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh óh cit. 11 buleuen, 11 bulan, pruet tanyoe nyoe hantom pernah ipiôh, digiléng sabe nyan. Untuk istirahat tuboh. Puasa tanyoe sibuleuen, siang harinya kalian berpuasa, malam harinya tutoh peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tubuh. Bèk jiôh lôn peugah dia, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudéh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih, tapeuleupi meusén moto biu. Nyang beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na ipiôh-piôh. Nyan. Kut masin inan, karéng inan, jengkol tajulok keunan, dumpeue keunan, boh drien putéh keunan, nyang lubah pih keunan, boh peutik pih hana kureueng. Nyang keu nyan buet. Jadi maka, ureueng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada? Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan rabbunnya, nyang keu puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe nyoe kakak, ibu, bèk nyoe pike kadang teuk woe rumoh leumoh-leumoh ka teuntèe puasa, gohlom teuntèe. Kadang ka sép troe. Jak u blang. Itanyoe lam puasa nyoe na musém i blang? Hana, ya? Alhamdulillah. Na. Nyoe musém i blang lam puasa ramé gok tumbok puasa. Watèe uroe jak hana imé i. Malam jak intat. Peungalaman tunggu awak nyoe peugah. Intat ju peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumulat, lheueh seumeukoh, lheueh jéh, lheueh nyoe duek siat, tarék ju ngon silang lagèe tarék bensin. Nah, salin bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuh takalon trok u rumoh leumoh, gohlom teuntèe. Tapi bagi ureueng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. Tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na i. Namun watèe nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik lôn tuan bandum, abang ibu, salah saboh amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tadi ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana soe teupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka, pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watèe nyan hana meubuka. Sebab kapasitas yang paling mudah untuk meubuka inong. Iya meu'en bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nyan troe. Kalau kamoe agam meukarat muka. Eh kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, ulaili dari rumoh, dum dapu, dum dapu, u rumoh. Takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bèk ureueng laén, aneuk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk ijép ie ka dah. Eh kan? Meukarat tanyoe meubuka. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok. Tanyoe kan hak tapiep lam puasa kon rukok. Tapiep rukok itu biasa. Taôt irot idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka, bang, tak lain karena terasa di batin kita. Bèk bê, oh, teuplah tujoh, bê jalan tanyoe, lhèe ribèe thôn, bali nyang tajak. Meutumèt ongkeu. Hai dah. Maka ingat singoh, nyoe lôn nasi malam nyoe, lôn nasi. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jeumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jeumatan, hana peulé raba-raba ngon gaki. Hana peue tanyong bak makcik, entah toh jeumatan na makcik. Hana paih tanyong lé ya. Tanyong bak makcik, makcik deuh jeumatan peue hana makcik? Hana pi. Mat jagoe makcik, jak makcik, grop ju. Cit ka jatah pun warga. Hana peue raba-raba 3000 tahun. Namun ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, itu. Orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya, yaitu Siratal Mustaqim. Dan puasa yang tapeubuet, bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, kon karena lôn kici, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintèe, kon karena malèe bak mertua, kon karena malèe bak meulintèe. Nyoe biasa tanyoe, bang. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bèk hana mangat, tanyoe puasa sigoe. Kadang enteuk bang teungku teuma meulintèe tanyoe, tanyoe nangka nyoe cit hantom tapuasa, nyoe bèk hana mangat, teungku enteuk khutubah Jumat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah keu lôn puasa, bèk hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Na cerita saboh teuk. Na cerita dong malam nyoe lam puasa, ho pandai dah. Tu peuteungeut-teungeut dong. Ada satu riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Singoh di uroe kiamat, abang adik kakak ibu, tanyoe geupeugumpôi lé Allah Taala lagèe nyoe. Tapi ramé lom. Dari kota Saih, dari gampông tetangga, gampông jih, gampông-gampông laén ramé tanyoe lagèe nyoe. Nyan nyang geupeugumpôi lé Allah, ya, cit ka jatah tamong nuraka, ya. Cit ka jatah. Cit ka pasti real penghuni neraka. Talakèe tanyoe teungoh bèk keu meugumpôi inan. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Ya kan? Kon ka geupeugumpôi lagèe nyan. Gumpôi. Watèe nyan keuh keuneuk dihalau oleh malaikat ke dalam neraka ketika itu, Allah berfirman kepada malaikat, "Preh ilèe. Tunggu dulu." "Gèt, ya Allah." Baru geuhôi nan akan dipanggil oleh Allah orang-orang yang dikehendaki. Tapi ingat, hana mandum. Mudah-mudahan tanyoe singoh kakak abang adik adalah bagian daripada orang yang dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Geuhôi lé Allah Taala. Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak keunoe. Tapi cit ka deuh apa ka? Cit ka jatah. Harapan cit hana lé. Lagèe keunong tu ping. Pajak maté. Plat cit jameun Fir'aun ka hana lé. Eh kan? SIM cit ka hana. Kemudian STNK tan. Paih peudong lé awak nyan. Peudingat nyoe, na tinyak leuh. Ha. Pat tamita 100 ribèe kadang. Pat tamita. Kon nyan tingat nyoe. Cit ka tateupeue tanyoe salah. Nam singoh lagèe nyan cit. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak ukeue. Watèe nyan bergetar tubuh kita bila nama kita yang dipanggil. Latih cit ka na nyang na paling. Seulamat cit ka na, jak ju lé. Lagèe hôi BLT. Meunyoe hôi BLT kon seunang até tanyoe. Meunyoe hôi beudamong nuraka, mangkon santiang dak buet. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen nyang inong jak ukeue. Jak dalam keadaan menunduk kita ketika itu, malu kita kepada Allah. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na kamoe ya Allah, serahkan catatan amalnya." Jok catatan amal bak tanyoe. Malaikat cit ka geuligamen dak tanyoe. Gingeun dak malaikat. Mak. Tanyoe tacok catatan amal dengan tangan yang bergetar ketika itu kita tengok. "Wahai hamba lôn," kheun lé Allah Taala, "Na lôn ya Allah." "Ah, cuba kalon lé amal gata." Takalon, apa takalon, mirah mandum. Boh pisang wak gob nai 18 boh mu lama ui nyoe ho goi tuli. Kulub gob bangun sikit nyan lôn cit tukang pu ya Allah. Geurek nyan nyoe ho na cit bak becak si pulan di nyoe ho cit goi tuli. Ya Allah. Tuman nung tu jadi. Geukheun lé Allah Taala. Ka lheueh takalon hamba lôn? Ka lheueh ya Allah. Ujoe baca. Meuteun napah nyoe deh. Alang nyoe tabaca. Boh pisang gob nyan, rumpok pisang cit likot nyoe. Kon dua gob keunoe teunak nyoe. Allah ya Tuhanku, meunyoe nyoe hana lôn teujeuet baca ya Allah. Malée lôn ya Allah. Malée lôn ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watée nyan. Di donya nyan hana malée kah? Nyoe malée kah nyoe? Takheun tajak malaikat di donya nyan malée cit maka lôn cok pisang watée meugreb nyan. Na lé rumpok lampu. Baca keu lé malaikat. Malée lôn ya Allah. Baca keu lé malaikat. Tanyoe hana peduli lé malaikat watée nyan. Teumpat meungadu nyoe Allah. Malée lôn ya Allah. Malée lôn ya Allah. Malée lôn ya Allah. Nyan mantong takheun. Watée nyan geukheun lé Allah Taala watée nyan peue? Wahai hamba lôn, ya abdi, wahai hamba lôn, ci takalon sigoe dalam catatan amal gata, peue na nyang peunoh tapeubuet. Tapeuriksa deh. Meunyoe istilah Android, tatarik, tatarik. Lagée bun ni, lagée bun. Tarik, ju hana mirah di lam, hana malah. Akhé ka treb-treb tatarik, deuh keuh inan na ponten 10 nyang warna hijau. Puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Ayo tu, ya. Oh, kheun Allah Taala teh. Benar kau penuh puasa Ramadan? Peunoh. Kalau Ramadan peunoh tapuasa meutuah, nyang laén baca watée, nyang nyan tong baca Abu Teuga. Apa lapang nak tanya? Mulai tabaca watée. Boh pisang nyoe, nyoe, nyan dalam amlong mu, lôn ganjong, magun tulung, nyang tegi, nyan lôn tuka, jam na rantang, lôn puang, nyan lôn tang bulan, nyan si dua boh, kemudian grek nyoe, nyan lôn tukang puang, inong tiji, nyan lôn tukang peukaru, nyan. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Ka habéh hamba lôn, kheun Allah Taala. Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Bergetar jiwa kita ketika itu. Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim. Tamong ke dalam surga kemesraan dan keselamatan. Selamat engkau mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syurga. Teutangah watée, watée geukheun lé Allah Taala tamong dalam syurga, malaikat protes watée nyan. Ya Allah, na cocok rasa lôn dalam syurga, ya Allah. Pakon na cocok? Di kuta saih nyang kulueng-lueng nyang keji. Usan tiang akai. Ata gob pantang meudi. Inong gob pantang meudi. Nyang keji. Oh, kheun Allah Taala. Malaikat, lôn peuampon desya jih malaikat, karena sudah cukup kubakar tubuhnya dulu di dunia dengan panasnya Ramadan, yaitu dia mau berpuasa, panasnya kehausan dan kelaparan. Karena diteundeuk, dia menghargai Ramadan. Ureueng laén di JP jih diteun, lam keadaan keureuja watée nyan, dalam keadaan kerongkongannya kering, dia mampu menahan. Hari ini kuharamkan neraka untuk menyentuh tubuhnya. Tamong meutuah dalam syurga. Kheun lé malaikat, rayeuk that nikmat gata ya Allah kepada umat Muhammad. I gata hana teupeue, lôn nyang leubeh teupeue nang keuadaan hamba lôn. Masuk, wahai hambaku, masuk. Inan geutanyoe watée geuyue tamong, na tapeuduli gob laén, ha? Nyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong watée nyan, na lakoe lé tanyoe, ha? Ihôi nyoe di lakoe nyoe, geuhôi nyoe di lakoe nyoe. Mai nyoe ho lôn. Nyoe lôn paki, paki-paki nyang gét ju inan. Hana soe, hana soe keumeutanggong nuraka ka. Oh, lakoe lôn sayang keu lôn teungku. Lakoe lôn seuhidup seumati ngon lôn, inong lôn sayang keu lôn teungku. Sayang di donya. Di akhirat hana lé sayang. Putôh gaséh sayang sidroe mak keu aneuk, sidroe aneuk keu mak. Putôh gaséh sayang sidroe lakoe keu peurumoh, sidroe peurumoh keu lakoe. Putôh nafsi-nafsi kita di sana nantinya. Maka dengan demikian, puasa Ramadan ternyata mampu, iwa pandaman bandum, menyelamatkan seorang hamba. Oh, berarti teungku mangat dah lagèe nyan. Tapuasa-puasa nyan, tasampôh ju. Geunyoe deh, nyang geuhôi singoh kon hana mandum. Kadang lam kawan nyoe meusidroe hana. Aduh, nyoe hana mandum. Cuman keuneuk geupeudeuh lé Allah melalui Nabi kita bak watèe nyan bak tanyoe umat. Keupeue? Bahwa Ramadan luar biasa fadilahnya. Puasa di Ramadan mampu menyelamatkan seseorang. Kemudian puasa lam bulan Ramadan nyoe kakak ibu tuan ban bandum, puasa nyang sép syarat ngon rukun. Hana bisa teundeuk ngon gah mantong. Tanyoe na niet. Hai kan? Pertama niat, menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Na peue ni? Ni. Ya. Nawaitu sauma syahri Ramadan, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kamoe na Ramadana bagi dulu. Ramadana, Ramadana ju. Ramadani, Ramadani ju. Ya kan? Nyang bèk tagabong dua-dua, Ramadhanani. Lagèe Maulud ngon Maulid. Tanyoe na nyang peugah khanuri Maulud, na nyang peugah khanuri Maulid. Na Maulid, na nyang peugah Maulud. Toh nyang beutôi, bandua beutôi. Nyang bèk tagabong Mauliud. Nyan nyang hanjeuet. Maulid, Maulid, Maulud. Kemudian, menjaga diri daripada membatalkan puasa. Dia membatalkan puasa, ya, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe hidung, rongga terbukanya hidung, geulinyueng, babah, waboh tiyu, makanya meurendam lam buleuen puasa hanjeuet, bateue puasa. Beda keumarom, geulambak, na teubiet-teubiet. Leupie na teungku mangat teungku. Apa hal mangat, ih, tamong ju. Nah, ya kan? Memasukkan sesuatu itu hana mesti makanan, tak mesti air. Peue mantong nyang tapeutamong nyang berbentuk benda, tetap batal puasa kita. Contoh. Hana, mari ku contoh. Bèk, bèk aku, ah. Ayo dah. Tacok purih sini. Purih. Turi purih. Puris. Purih. Cok purih. Tanyoe hana buet laén uroe-uroe. Cok uroe hana buet laén, dak kurek-kurek keu idong ngon purih, tajulok-julok. Takurek. Nyang kiban, bateue puasa. Batal puasa. Meuhana droe teungku, cit memang untuk kon untuk droe. Inan kon masalah droe, memasukkan batal. Oh, berarti hana takurek idong teungku. Hanjeuet. Berarti ai idong bak inan, bèk cit. Eh, cit lagèe cit. Enteuk bèk enteuk kan pada deungoe surah bukai hana kurek idong. Memasukkan sesuatu itu rongga pada rongga terbuka itu membatalkan puasa. Nyoe ka ijo inoe. Jak bak keudè. Umbang nyang dua boh, kemudian batamak siôn, campli lah leubeh. Keu lheueh umpau keudè ijo rak ka? Puasa, puasa. Ah, puasa. Di bubrangnya. Iji kon lagèe nyan. Meunyoe na inoe ti, ci, nyang hanjeuet tapeutamong jaroe, tapeutamong sesuatu sampai ke batasan khaisyum. Nyoe pangkal hidung. Meunyoe inoe buet. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya bersih. Bahkan dalam agama tanyoe, bang, nyoe mula-mula ulôn sampaikan. Kon na istilah tanyoe kan, disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigi. Sebahagian daripada fadilah sikat gigi nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tubuh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, Meunyoe watée nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang droe ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Lagi sekali goe, wiyup peugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lhée uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali. Beuna manoe. Kon timang dak bée tanyoe. Lagée nyan jih, bajée gantoe-gantoe, nyang lagée ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bék ngon nyan keu laju. Ureuëng iték ngon nyan, ngon nyan bak dapu. Até teumpat ih ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé pakon lakoe dek telak dak iwoe. Mak peuhan telak, bée baneng. Beugreh tanyoe. Alah ka tuha-tuha, peue beugreh dak tu ka tuha-tuha. Sabab ka tuha nyan keuh beugreh. Dang-dang ipeugreh lé awak jih. Iji beugreh tanyoe. Kon tu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sabab nyawöng tanyoe bang han teuntée pajan diteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Poh 12 neuboh, kita siap kah poh 12?" Oh, hana. Pajan galak malaikat, pajan geupeurintahkan lé Allah, inan geucabut. Maka usahakan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian beugleh, teumpat éh beugleh. Kadang inan meulinggai tanyoe bantai sigoe-goe adé. Bék ka leupie geudaé nyan. Adé, ka malée tadé teungku. Kon 1000 pulo lé teungku. Cit bantai nyan ka jeuet keu pulo teungku kiban. Adé ju, peue malée? Adé ju. Adé keu rumoh. Ikalon lé gob teungku, i gob lagée nyan cit bantai bui kalon. Meugurak ai kalon. Adé ju, péh-péh dong gob penyampu, péh-péh. Iji bersih nyoe bukan musti baru, tidak. Bersih itu bukan musti baru. Mangat taék. Nyoe malam ujeuen, uroe na uroe, péh-péh ju bantai na. Wancu dak bantai ni, keu lé gob uroe ngaji. Laén dak bentuk bantai agam, bantai agam gét dak. Apa nyang peugah bantai nyoe? Tanyoe hana peue tapeutimang that gob kat lam donya nyoe. Nyoe abang lôn tuan ban bandum. Tanyoe sidroe peumimpin, hana peue tapeutimang that gob. Keubijakan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana mandum ureuëng teurimong. Asaikan keubijakan dan peue nyang tapeubuet nyoe real, halal dalam pandangan Allah, peujak aju. Nyang keu nyan jih, meunyoe tapeutimang ureuëng ramé beupaih mandum ngon tanyoe, sampai kiamat hana paih, sampai kiamat tak benar-benar. Kheun gob nyoe cit hana tom pre teuh tanyoe. Nyoe musti digarisbawahi supaya kita nanti hana beungéh-beungéh watée kheun lé gob. Ka tatem peugét lagée nyoe le tak peukheun ayah. Hana peue teubiet nyoe haba nyang teuma-teuma. Gét nyan jih. Kon kebanyakan, cuba kalon. Gét ipeugét, tanyoe hana jeuet gét takalon. Nyoe umpama jinoe peraturan desa ipeugét jalan keunoe bak kuburan supaya bék meusireuk gob mé keu ronda, sabab na padit droe keu ronda rot. Nyan pih hana beureh keu peue kuburan nyoe, keunoe jalan ulang keudeh mangat di mangat di. Cit hana beureh-beureh nyan. Kiban cit, meunyoe na nyan, boh-boh ju. Kajak hana biu. Enggak ya. Asai nyan real, haleue, hana meusangkot tanyoe ngon huköm Allah nyang dinamakan nanti dengan haram. Ka jeuet na, peujak ju. Jokowi, cuba kalon. Lheueh peue-peue takheun keu Jokowi, ya kan? Ijo bibi-bibi dia takheun keu Jokowi. BLT sampôh ju. Nyan pat talakée meu'ah Jokowi. Angai nyoe ingat, kalian yang ingin ngomong-ngomong untuk Jokowi, ka jeuet piôh. Oh, Teungku Jokowi Teungku hana jih. Prabowo Teungku kon jih. Anies Teungku rak-rak oh. Bék takheun. Adak dipo ibabah takheun bak gaki limong inoe keu Jokowi deh. Yang perubahan juga tidak ada. Hana, maka tanyoe kon, Bang, cuba perhati. Kita penonton lebih pandai daripada pemain. Rata-rata. Tanyoe penonton, Ronaldo dah peue? Ronaldo dah peue bodoh? Padahai jih bak ateueh teumpat éh main bola jih. Tanyoe nyang hantom tamat bola. Kopor, kopor, kopor. Ah, sampoh. Kan tanyoe. Lagée nyan cit keu gob nyang di ateueh tanyoe. Dapot deh macam tu kebijakan tak beres, macam tu ka Gajah Buda. Ingatlah, kalaulah seandainya Allah geupeuduek tanyoe bak posisi presiden jinoe, bang, yakin keu awak nyoe, hana trok lé buleuen lé sana, dibungkôh ipatôla kotak geureuloh gampông. Kamoe lolo kanji, apa lah? Hai tapike tanyoe. Maka karena demikian, peuteun bacut, peuteun. Dan hana peue tapeutimang takheun gob. Lanjut. Gét tapeubuet, keunong kheun. Maka nyoe, gurée Teungku Imum, peraturan masjid, kemudian ada teungku-teungku di gampông, gét tapeubuet keunong kheun, hana gét peulom, itanyoe meunyoe ateueh nan gét peubuet ju, ikheun-ikheun lé. Cit lagée nyan jih. Itanyoe gét tapeubuet keunong kheun, nyang hana gét peulom. Bék keu peulaén tapeugah. Cuba peurati tanyoe. Nyang na aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih labek cit keunong kheun. 10 thon tameukawen. Hana aneuk, nyang keunong kheun na. Lé sanggong tipi. Luas anu laku ya napa. Kan tapeuubat. Igoh lé dua tuho ya peuubat. Nyan nyang hana aneuk keunong kheun. Nyang ramé pih keunong kheun. Ban lheueh kalon. Eh kan? Hana tatuho kese ya. Tanyoe nyang yakin takeureuja, bak kantô takeureuja, lam blang tatron jak u gunong kuah meucampli pih, nyang pih keunong kheun. Oi karat. Oi karat, uroe malam na itu piôh. Nyang tanyoe hana keureuja pih keunong kheun. Beuo sampoe ka. Pakai tiot juga. Maka ji, untuk tapeutimang gob, hana tapeutimang. Lanjut ini. Akhirnya, Luqmanul Hakim pernah mengajarkan anak beliau, mé ngon buda. Watée nyan, kheun lé Luqmanul Hakim takalon peukateun ureuëng nyoe, mangat ka teupeue kiban tapeutimang manusia. Mat guda beurangkat dua-dua. Guda jak keudroe-droe, kemudian aneuk blah jih, Luqmanul Hakim blah nyoe jak. Meurumpok kawan ramé, peue peugah lé awak nyan. Ijih meunyoe na kendaraan paké, bék bodoh tanyoe. Paké, mubazir na. Ma wajar, wajar. Ureuëng peugah lagée nyan wajar. Lagée contoh tanyoe kakak abang. Na ureuëng tulak Honda, itulak ju na dari simpang itulak ju ateueh. Tatanyong, "Abéh minyeuk bang?" Hana. Bocok? Hana cit. Reuloh bang? Hana. Hana saboh bang Honda, cok. Apa kau cit bang tulak bang? Galak-galak lu. Nyan peue teubiet lam pikiran nyoe. Kok ak dah kena? Nyek-nyek dak yum. Nyang kaya cit, guda na. Hana ék, makam pandangan keu laén. Bodoh. Nah, kalau na, berarti hana taék, salah tanyoe. Jadi kiban cit ya, ka ék kah lé. Ya, tu kami. Meurumpok lam kawan ramé lom, peue kheun lé ureuëng ramé tadi. Oh, aneuk na akai. Ka peudiyeu ureuëng tuha tukang tarék guda. Padahai ka ureuëng tuha ka peuék keunan ka muda dah. Keunoe lagi, na ka deungoe ni? Na ya. Jadi ya, ka tron kah ya, iya. Ayah na. Mé lam kawan ramé lom. Trok lam peue kheun, han keuweueh bak aneuk tayue tarék. Kon tanyoe keu ayah tukang tarék. Nyoe tanyoe mah nyang tuha tarék keunan, tanyoe tarék aneuk yue ék keunan, sayang tanyoe aneuk miet tau. Mana kena kali mana? Nah, kah ék salah, yah ék salah. Hana taék pih hana beutôi. Kiban cit yah taék dua-dua mah. Ék dua-dua. Lewat lah. Peue kheun lé awak nyan? Hana peurasaan awak. Nyang macam ka balieng guda bak ijak dua awak nyoe peudiang nyan. Cok keusimpulan inoe peue, peue mantong nyang tapeubuet teutap tak beunar. Tanyoe nyoe bang kon, na lhée boh bang nyang han tapernah sunyi daripada keuhidupan tanyoe lam donya nyoe. Kheun gob nyang lagée bunoe. Nyang keudua, udeb maté. Meunyoe ka udeb maté, meunyoe ka maté udeb. Nyang antara dua hana pernah leukah pada nyawa. Hana ureuëng antara udeb ngon maté hana. Hantom tadeungoe bak gob pih. Na ureuëng musibah di bunoe. Di kiban musibah, eh? Oh, hancu. Seulamat. Amphon, nanti droe mumet hana diseungap han. Meunyoe maté, iseungap. Meunyoe mumet udeb, nyoe iseungap han, imumet han. Peue teubayang lam udeb nyoe? Meunyoe maté iseungap, nyoe iseungap pih han. Ti udeb. Meunyoe udeb ti mumet, nyoe imumet pih hana cit. Hana, meunyoe kon udeb maté, meunyoe kon maté udeb, di antara dua nyan hana. Nyang keulhèe, susah seunang. Susah seunang hana pajan lheueh daripada tanyoe, bang. Meunyoe kon susah seunang. Tapi kebanyakan susah daripada, le péng susah cit. Hana péng leubeh susah, jaweueb hati. Nyang hana péng, susah bak mita péng. Nyang ka le that péng, susah malah kon nyoe cek gob. Meuka ék-ék moto teubiet woe teungoh malam, maka meupikiran cit nyoe HP ka mulai dikunci, maka bereh. WA bagah-bagah hitam po, ya ka pikiran cit nyoe. Dempe. Nyoe makai dua ini, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tiga ini tak akan pernah lepas daripada kita. Maka karena demikian, adé bantai nyoe adé ju, adé ju, peuikét gob keu nyoe. Tanyoe péh-péh ju buet nyoe, péh ju. Ijo dah macam, ikah kena ijo ka éh nyoe. Kupéh ngon jumoh kah tu. Péh ju, bèk peduli. Nyang pokok mangat tai. Tilam sigoe-goe adé. Supaya glé. Nyoe kan dah mau lakam awak nyoe kan bukan-bukan air ke. Nyang keulumbu kan, sigoe-goe rendang ngon su bèk seulama jeuet jih na tilam. Nyamok ka beuo idong dah. Dan yub teumpat ih tanyoe peuglé. Ka tabiat tanyoe aneuk ureueng Aceh adék abang kakak. Dumpeue yub teumpat ih, beutôi kan? Guni leubeh yub teumpat ih. Beusotot leumang keunan taculok. Lam keunan tapasoe. Ya Allah, cuan bui keunan, cuan kamaloyang keunan. Teumeulinggai tanyoe siteungoh maté mak bak ipeukeumah gob teumpat ih nyoe. Teungoh bèk dilèe geuh nyan. Pinah bak dapu, boh gudang aséng, pinah bak keu glé. Keupeue glé? Agar di ketika umpamanya bak watèe nyan teungeut tanyoe nyan, nyan yang terakhir kita di dunia, maka roh kita keluar dalam keadaan muda. Geuh nyan jih. Maka ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Islam lam berpuasa tanyoe geuyue beugleh. Kon makna jih kurek idong hanjeuet ék idong bak keuinan kon, nyang ék idong ti, ék geulinyueng ti. Geuh nyan. Kemudian tu, Teungku, na peugah-peugah lé gob Teungku tacom-com aneuk miet bateue puasa Teungku. Oh Teungku. Hana. Nyang bèk mai, hana. Aneuk ni bateue mating dah. Hana bateue puasa tanyoe. Jadi Khalifah Saidina Umar pernah lewat, seorang sahabat bertanya kepada Khalifah, muda mantong, badan gak, ban meugawe. Ya Khalifah, Lam buleuen Ramadhan nyoe Khalifah, meunyoe lôn com inong lôn jeuet Khalifah, hanjeuet. Hanjeuet. Kon danyong gét-gét, bukan mana kenyang tu. Cit lagèe nyan, hanjeuet. Kon hanjeuet, ka hanjeuet, pada mana? Dua nyan. Lewat ureueng tuha sidroe, nyang umu 65 watèe. Ya Khalifah. Nyoe lôn com inong lam puasa jeuet Khalifah. Jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, jangan salah. Meubeungèh aneuk muda na. Lôn bukan jeuet. Nek apa jeuet? Kena Khalifah. Ka teungoh pilih. Nyan ka teungoh nyoe. Nyoe hana adé Islam raya. Ilôn ureueng, nyan ureueng. Inong lôn ureueng, nyoe ureueng jih. Pakon nyan jeuet, lôn jeuet. Aneuk muda, ikah mantong teuga. Ikah mantong kuat. Hana bisa. Dak jeuet kah beda toh. Nyoe lam puasa dak jeuet bèk kawoe rumoh woe. Tengok muka kawoe. Teuntèe di rumoh nyoe ka tuha, dak dokto na nama lali, dak na, antara hari buka tuha, apa lo? Muphom ha? Muphom Khalifah. Nyang keu? Oke nyan. Jadi, makai tacom kuah. Kon na tatarik-tarik sigoe-goe. Bagi orang tak berkepentingan makruh hukumnya. Kon na? Nah. Kan? Bagi ibu sigoe-goe jeuet, bagi kamoe agam hanjeuet. Makruh. Bèk tajak bak dapu dan nyoe, yo mak ai tarik. Hanjeuet nyoe. Sama lagèe rasa kuah, rasa gulé. Tarasa kuah jeuet teungku, jeuet nyang bèk, nyang bèk jeuet kuah. Teuma nyoe. Tengok rasa kuah bak ujong lidah. Cut dalam lidah. Habéh dah lidah. Inong boleh. Pakon? Karena berkepentingan pada bak watèe nyan dimasak beu teupeue rasa. Tanyoe lakoe tom bak dapu, tom lam ujoe kuah, jeuet? Bèk. Pakon? Makruh hukumnya. Hana berkepentingan tanyoe jak ujoe kuah keunan. Nah, geuh nyan. Maka inong, cuh dulu dah. Abéh merasa keueung. Keueung yang terasa bak rukung tak membuat puasa kita batal. Karena itu zuk rasa. Geuh nyan jih. Bèk eunteuk keu ureueng nyang pih bateue, ha. Kebanyakan ureueng inong ban rasa puan ngecut duda. Abéh duda rasa, ai ka bateue. Aju ngon awak rasa puan. Sira aku. Lego ujo tu. Jigungko panggang. Ka troe jih. Nesa. Teupakon. Rasa, zuk, rasa tak batal puasa. Han bateue puasa. Asap hana bateue jih. Ka asap hana bateue. Nyang meunyoe tajak tanyoe bak rot, na moto meunan noe likot nyan, kemudian iteugon gah, ipeuleueh klot, itubik asap itam, keunong bak muka nyoe kiban. Meunyoe watèe lagèe nyan ibu bapak itamong, han bateue puasa tanyoe. Pakon cit asap rukok bateue teungku? Kon nyan mak nyoe preh. Asap rukok nyoe bateue bang karena tapik rukok nyan. Tapik rukok nyan. Karena rokok nyan. Kalau seandai jih ureueng laén pik rukok, ipo asap rukok, itamong lam idong tanyoe, na bateue puasa? Ha? Makajih meunyoe masam dak singoh, yue piep bak aneuk. Kadang meukarat biôk. Ka tarék bupah sigoe ka poh bak idong nyan. Pakon nyan masam dak nyan. Tahu bunoe lebak macam ni. Ya, ya. Masam dak. Hai Bapak dan Mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, puasa kita itu terbagi kepada tiga. Ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Puasa awam ini yaitu menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Bu hana tapajoh, ie hana tajieb, kemudian nyang peue-peue mantong membatalkan puasa hana tapeubuet, tapi keu gob kheun laju. Nyang puasa awam, keu gob takheun, kemudian nyang mupék-mupék ju, nyang sulet-sulet laju. Hanya nyan saja. Hanya nyan Bapak dan Mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe puasa yang sering dilakukan oleh orang kebanyakan orang. Namun ada puasa yang kedua. Walaupun kon tanyoe bak makam nyoe ibu bapak, kita yang orang awam bisa berusaha dan berusaha mencoba menjadikan puasa kita lagèe puasa khawas. Puasa khawas nyoe puasa yang dilakukan oleh orang-orang saleh. Puasa di mana mereka menjaga diri dan anggota tubuh mereka daripada bermaksiat kepada Allah. Ha, nyan. Kon cuman pajoh bu nyang dijaga, kon cuman nyang jieb ie nyang dijaga, tapi peue cit dia menjaga dirinya untuk tak bermaksiat kepada Allah yang membuat batal pahala puasanya. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Ada lima perkara yang dapat meruntuhkan puasa, maknanya dapat membatalkan pahala puasa. Pertama, al-kazibu, sulet. Sidroe inong sulet ngon lakoe, lakoe sulet ngon inong. Nyoe ka mulai sulet-sulet lagèe nyoe ibu bapak lam buleuen puasa, nyan bateue pahala puasa tanyoe. Makajih nyoe kakak-kakak ibu pun mandum, ibu babang, walaupun hal yang sepele dalam berkeluarga jangan kita berbohong. Bila lakoe ka mulai sulet ngon inong, inong ka mulai sulet ngon lakoe, secara tidak langsung ketika itu kita sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Bèk sulet. Ha, kiban cit, jujur ju lagèe na, jujur ju lagèe na. Kheun lakoe tanyoe na péng 15 ribèe bak kah inan nyoe bukan teuk hana péng, hana rukok, masam dak rasa. Apa péng? Padahai péng kadang na. Sulet. Jih meunyoe hana jok, peugah hana jok. Péng na 15 ribèe teuk, péng na kujok. 15 boh timang teungoh moh. Nyoe tanyoe cit teungoh moh, utang-utang ka tagoe. Sebab inong nyoe iteumé ilap bang, karena hana péng. Nyoe ibu-ibu, lakoe tanyoe hana keureuja, ha kan? Kemudian han tem keureuja lam puasa, keu péng hana, beungèh tanyoe ha? Ngèh. Tapi meunyoe lakoe tanyoe ijok péng keu tanyoe, ijih iteungeut lam puasa, péng na, beungèh awak nyoe pana? Ha, deungoe, deungoe kan, deungoe kan? Ramé tanyoe tadeungoe ureueng bak gaki limong meukarat that puasa nyoe. Meukarat that puasa nyoe. Coba nyoe tu adik-adik dari yang ubit-ubit. Tu adik-adik yang ban-ban meukawen deh. Ada tips untuk kalian supaya aman di Ramadan nyang ukeue nyoe singoh. Kon Ramadan nyoe apa? Ramadan ukeue. Dan cara nyoe deh ka pernah lôn tuan peubuet beberapa tahun yang telah lewat. Nyoe cara mudah supaya beuseulamat dalam puasa. Contohnya, malam takbir singoh, malam uroe raya singoh, bloe céléng iték saboh. Céléng iték ya. Tuléh ju inan, céléng Ramadan. Pasoe siuroe 10 ribèe. 10 ribèe dah. Nyang ka meukawen, nyang hana meukawen, bèk lé. Nyang ka meukawen, 10 ubé. Beuna kalender saboh, jih beuna kalender. Nyoe uroe nyoe na péng 30 ubé, culok ju 30 ubé, conteng kalender 3 uroe. Berarti céléng tutang pada nyoe. Muphom kan? Gohlom trok masa ka tapasoe, jih mutang pada nyoe. Ka lewat 3 uroe hana mupéng, ka 2 uroe lewat, berarti tanyoe mutang bak céléng. Tigo-tigo céléng mutang, tigo-tigo tanyoe céléng mutang céléng, céléng mutang, tanyoe mutang céléng, céléng mutang, tanyoe céléng mutang céléng. Keunan jih. Na péng tanyoe umpama jih gaji, tanyoe biôh umpama jih 1 juta 500. Pasoe ju keunan 500 ubé atau 300 ubé. Conteng ju sibuleuen. Jih nyai, bèk mat-mat, bèk mata siat keunan. Na gob koperasi jak lam tunggée utang pih keunan cit mata. Bèk, peuteun, peugah bak inong tanyoe. Nyoe walaupun maté lôn, péng nyoe bèk kacok. Maté kah? Bukan lôn jeh. Nyoe ka ada, bawa ho saja. Nyoe nyai, peuteun. Hai kan? 360 uroe, na péng na leubeh kureueng 3.300.000. Potong Ramadhan, 300 rubée. Ha, 330 rubée deh, 3 juta 300, malam mak meugang jih singoh, malam mak meugang keuneuk puasa, hôi ju inong baju. Nyoe kadu kan? Kah mat iku lôn mat ulèe. Potong bebek angsa nyan. Seunang meunan. Lah, bileueng péng, jok bak inong. Nyoe pat péng. Nyoe 3 juta 300 carông-carông kah lam puasa. Nyoe bèk ka peugah ulèe lôn. Lôn keuneuk ibadat, lôn teungeut-teungeut lam puasa. Keuneuk ibadat lôn. Nyoe bèk. 3 juta 300. Boh 100 siuroe, boh 50 siuroe ka peuhabéh. Ai nyoe keuluwarga ubit kon sép. Nyoe keuluwarga rayeuk pat sép lom 100. Ilôn nyang lôn teupeue pokok jih seupôt uroe panamah di TV saboh. Seuleuh habéh nyoe ha. Nyoe meunyoe lagèe nyoe bang keuadaan. Tataraweh mangat. Hana meupikiran. Tapi meunyoe teukeudi hana tapeusiap, memang nyoe susah, brat, tapi lapang di bulan Ramadhan nantinya. Lapang bulan Ramadhan. Cuba ujoe deh, hana beutôi. Abang-abang, cuba ujoe, cuba ujoe tigo. Cuba ujoe tigo. Inan keu watèe taplang teubuka, alhamdulillah. Nyoe ka jok keu Samadiyah, nyoe, nyoe, kemudian teuk nyoe ka mak ikan, teuk ka beulanja ju ikan. Teungeut-teungeut dah. Beungoh teungeut, leuhô beudôh, sambông lom, asa beudôh, sambông lom. Ka meubuka di peugah lé aneuk yah, meubuka yah, beudôh. Rukok cit ka na. Taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran. Tapi meunyoe péng hana tanyoe lam buleuen puasa, tataraweh hana timang. Alhamdulillahirabbil alamin. Até cit ka mulai, ya, teungoh beungoh ho kadang. Qiyamiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina, julu-julu udah tutup lah. Nyan inan keuh meunyoe ka meupikiran tanyoe lagèe nyoe bang, imum taraweh hana nyang paih tanyoe. Ibaca mulet Fatihah lamsam sampoh di imum. Ibaca kancang, kamoe baca kancang, bagah biôh seumayang nyang piôh pikiran lé peue karat. Nyoe, serba salah. Pakon? Meupikiran. Tapi coba kalau hana meupikiran. Na péng lam puasa. Geuh nyoe, uang itu Teungku bukan segala-galanya. Beutôi. Tapi ingat, segala-galanya yang kita lakukan di dunia itu butuh uang. Peue mantong nyang tapeubuet peureulèe péng. Memang péng bukan segala-gala jih, tapi mandum peureulèe péng. Jak seumayang bak meuseujid peureulèe péng. Bloe bajèe. Ngon tajak, ngon jakong. Meunyoe hana bajèe, hana jakong, jak seumayang, selamat. Bulat keunan dong nyan. Rukuk gob rukuk nyan, sujud gob sujud nyan. Kheun keudua pemuda ka pakat ngon ju meupeuet droe hana jalan nyoe. Teuka. Pakai péng. Maka bèk peugah enteuk kan? Buah itu bukan segala-galanya, itu benar. Tapi ingat, Bang, ingat adik tuan bandum. Tanyoe ka terperangkap di dalam media sipeng, ka terperangkap tanyoe inoe. Peue mantong nyang tapeubuet beuna péng. Meunyoe hana, cayée tanyoe. Peureulèe péng wajar, nyang mabök péng nyang kurang ajar. Nanda jih. Makanya ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Jadi, nyoe lam puasa teungoh jaga lidah bèk sulet. Yang kedua, membatalkan pahala puasa Teungku, ghibah. Ghibah, al-ghibatu wal-ghibatu ghibah, mengupat. Kheun keu gob, makanya kakak nyoe tajak bak keudè. Nyoe nyang meuupat jinoe kon inong, tong kamoe agam pih ka mulai cit. Duek bak keudè. Dang-dang watèe buka puasa, dumpeue takheun. Keu caleg talu takheun. Keu caleg meunang pih takheun. Keu tim sukses nyang ka gèt deumam-deumam malang nyan pih takheun. Ya. Makanya ibu-ibu singoh jak bak keudè, peue nyang peureulèe dong nyan lom. Jaga lidah tanyoe bèk, supaya bèk ghibah, bèk tabuka aib gob. Sebab meunyoe ka trép tadi ka ngon tanyoe. Ka apa ka teupeu? Peue po? Lakoe sijih ka peuuroe hana iwoe. Pakon hana iwoe? Pakon hana iwoe, malam jih hana iwoe, dihila, di inong iwoe, bak lakèe peue di mulo na. Entah beda mana kau. Ilôn meunyoe lôn keulakuan ku tapi-tapi sipiek babideh. Panyang syedara nyoe. Nyoe ujong ikot ék nyan dong. Cit ka keuturonan ni lagèe nyan, akah lagèe nyan cit. Panyang makai jak bloe ruboh bak keudè, jak bloe campi bak keudè, jak mita eungkôt bak keudè siat ndrok. Padum teupeu tumpôk bang? 25. 20 jeuet. 20 hanjeuet tajok, hanjeuet bak keudè bèk li. Padum bak tumpôk? 25. 15 jeuet. Idih na 20, kau na 15 lagèe. Nyoe mit, jadi biu. Sebab nyang carông beulanja inong, inong ho carông beulanja. Makanya meunyoe na péng tapeuleueh bak inong, seulamat beulanja. Boh tomat na ék ipiléh ha. Cayée boh tomat kok ipijét. Nyang brok biôk kuneng bak ujong tomat hana jok. Meunyoe na moto-moto tamong mé boh tomat ngon moto keunoe, ya keuwala. 5.000, 5.000 sekilo, 5.000 sekilo, 15.000 sekilo, keu ni ka na meurunoe meupeuet droe dan kalon. Awak po boh tomat ikalon, cayée, cayée. Bèk tak-tak ka ramah, ka cayée boh tomat, bèk cayée, ka cayée, ya, bèk, ya. Itu orang dah. Campli rayeuk ipiléh. Ék dipiléh. Nyang keu nyan ureueng inong nyoe ingat, ingat. Meunyoe kuneng brok ujong teuk bagaih dak brok, trok lam kulkas. Tanyoe agam kon lagèe nyan beulanja, ngon culok laju lam plastik apa. Oh, dia na. Na nyang meusaho campli pun ngon campli na. Makai, meunyoe untuk beulanja, oh, peuleueh bak inong. Dan meunyoe aneuk miet jajan, meunyoe teukeudi keuneuk seulamat awak nyoe, oh, bak mak ayah. Mak ayah le pui kheun. Meunyoe tanyoe ayah, apa bagaih ada peuleueh? Ya, es krim ya, es krim ya, es krim ya. Apa yang ngajak dia? Mak ayah kalau ya. Mak es krim, mak es krim, geupeu ka ék idong Cina. Yang pokoknya betul. Awak peugét es krim cuma nunggu siat kali blah thon kumeukat es krim nyoe, keu nyoe baru kuteupeue ék idong Cina. Itu ai. Makanya nyoe ibu-ibu nyoe. Nyoe bak beulanja, ya ibu-ibu. Ha, hai lam puasa beulanja. Makanya beulanja bèk trép-trép kakak, sebab pakon untuk ghibah jadinya. Ghibah untuk. Kemudian yang seterusnya dah namimah. Namimah nyoe mengadu domba. Nyoe lagèe geupeugah lé Pak Kicik bunoe. Nyoe jinoe kan pesta demokrasi telah selesai, Pak Camat juga na geupeugah. Nyoe bèk adu-adu lé. Nyoe nyang santiang-santiang dak jinoe caleg talu meuntri sukses nyoe. Wala. Nyang jeuet keu batin jinoe, jeuet keu peunyakét batin jinoe kon tim sukses. Ijok péng 30 juta untuk teumu-teumu suara, padit, 100 droe. Dibom 100 sidroe. Uroe pemilihan dietong suara 11 neuk meuteumé. Tim sukses teulée keu bak sagoe bintéh na. Meupikiran ni, hi bak caleg. Jok péng padit 30, teumé 11 neuk. Oh, suara. Caleg eunteuk peugah tim sukses hana bagi péng. Tim sukses kadang gawai bagi péng. Nyoe kon peukara hareuem haleue lé jinoe, tapeugah nyan ju lé. Meunyoe keu hareuem, jeuet keu hareuem. Nyan, nyoe bèk tapeupake-pake lé, mengadu domba. Bèk tapeugah-peugah lé bak caleg-caleg tanyoe nyang ka talu-talu. Bang, abang-abang lôn nyang ka tak, engkau tak terpilih sebagai anggota dewan, Bang. Tanda Allah teungoh sayang keu awak nyoe. Allah sayang keu awak nyoe. Allah tak ingin kalian berlarut-larut dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuteun thon nyoe, geupeuteun 5 thon nyoe ilée. Cara jih kiban teungku, limong thon ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana cit meunang, limong thon ukeue ék lom. Hana cit meunang, ék lom. Sampai pajan, sampai jak bak tanoh, piôh sigoe. Jih sabab lagèe nyoe jih. Masyarakat jinoe kon ka carông doh. Kon ramé kok peugah-peugah bak tanyoe, tanyoe masyarakat nyoe ka, masyarakat cit. Masyarakat nyan dah beupeungeut-peungeut kamoe ka abéh carông, jok péng sampôh ju, kon carông. Banyak sekarang rakyat dan masyarakat menjadi pengkhianat. Khianat tanyoe. Yang mengkhianati saudara kita itu bukan orang lain, adalah kita sendiri. Péng tacok, ijih hana tatôb. Nyoe paki untông. Nyoe awak nyoe peutanggong desya teungoh di akhirat. Mantong. Nyoe kadang jilbab, nyoe na jilbab caleg. Kadang. Aduh, nyoe. Maka nyoe péng-péng caleg nyang ka awak nyoe jok pulang. Awak ngon karat nyoe. Pulang ah. Ka abéh teungku kiban teungku lakèe bak lakoe nyoe. Ayah hai, lôn 500 kujok, jok péng lah. Wak pulang péng keu hai tu. Kah 300, lôn 3,5 juta, seulu dong lôn. Sebab nyang ramé jujur inong, inong oh. Nyoe kali icok péng ah, hana icok lé pada inong. Nyang jujur. Makcik hana bisa lé doh ka lôn macok péng, cit macok péng idéh, laju bak laén teuma. Nyang gura buet, nyang burék kamoe agam oh. Nyoe tarék jih jimat nyoe. Habéh. Nyang péh-péh meja agak bak keudè kopi dia, tepak, pijih hana kuteumé sidroe teuk, kuteumé habéh mandum mata lôn. Peutanggong jaweueb singoh bang di akhirat. Tanggong jaweueb, bang. Han glah tanyoe, bang. Han glah. Hanya ya, mengadu domba. Kemudian pulang. Wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu, sumpah palsu itu dapat membatalkan puasa, pahala puasa seseorang. Tapi sumpah nyoe teuh nan Allah. Wallahi, billahi, demi Allah kon lôn. Tapi oh nyoe, bak watèe nyan bateue pahala puasa tanyoe. Kalau seandai bak sumpah lôn kon lôn. Itanyoe peue bak budok lôn kon lôn, bak hareuem lôn kon lôn. Nyan hana kira sumpah, tapi sulet. Bateue cit puasa tanyoe. Bateue cit pahala puasa, kon puasa tanyoe nyang bateue. Maka jaga lidah kita, ibu bapak. Wan nadhru bisyahwah yang kelima, dan jagalah, dan yang dapat membatalkan pahala puasa itu memandang dengan syahwat. Nyoe adik-adik nyang muda-muda adik. Hana peue lé awak nyoe duek binéh-binéh jalan pada lé puasa. Ban lewat aneuk gadih gob keunan keu mata tanyoe hana piôh-piôh. Ka jeuet piôh. Sabab pakon? Sama tajak intat pahala puasa keu gob. Hana peue tapeumeu'en puasa. Na istilah tanyoe jak peulalée puasa. Hana peue tapeulalée puasa sabab puasa kon aneuk miet. Nyang aneuk miet tapeulalée puasa, keupeue tapeulalée? Dang-dang meubuka teungku, barô jeuet tateubiet ibu bapak abang ban bandum nyoe, apabila sanggup kita nantinya menahan batin kita untuk tak mengatakan untuk orang lain. Meuteun lidah bèk kheun keu gob. Bak pakon? Eunteuk tameurumpok bak rot na macam-macam ureueng. Na nyang meudeh uk keuribu gohlom ikoh lom. Nyang, ai, pakon hana ikoh laju uroe raya ka trok. Nyan pahala puasa bak uk keuribu wang teungku. Wah, hana meupeue-peue tanyoe. Na gob jak ngon inong jih, keubeutulan ma gak iju inong i lagak lakoe. Mubalek mata abang. Hana deuh laén. Na nyang modern kadang eunteuk inong i lagak lakoe ya gak anco biu. Teuga doa peugaséh bang. Duek nan muka nyoe teumui inong. Tanyoe sabab keumauan tanyoe cit keu gob dong. Maka meunyoe hak ék tateun lagèe nyan bang, leubeh gèt teungeut-teungeut di rumoh. Gulé-gulé na di rumoh. Meunyoe na jambo tanyoe lam blang, ék na nyan. Kalon, dah mirek-mirek apa, kalon, kapun, kapun, kapun. Duek gulé, gulé, duek, duek gulé. Nyan, nyan dong buet tanyoe. Hana beulanja teungku, nyang keu lagèe cerita bunoe kalau mau aman. Malam uroe raya nyoe singoh, mulai, mulai. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah hadiah Ramadan yang pertama itu menjadi cahaya bagi kita ketika sampai di alam barzakh. Yang kedua, Al-Quran. Al-Quran nyoe ibu bapak dan bandum geupeutron lé Allah Taala juga di bulan Ramadan, tepatnya di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Sigoe tabeuramal bak malam nyan, pas malam Lailatul Qadar, sama lagèe tabeuramal 1000 bulan. 1000 bulan nyan padum teungku? 80 4 thon 3 buleuen. Aléh 83 thon 4 buleuen. Enteuk ujoe keu thon rumoh pajan maté ku thon mai lôn nyan. Pokok 1000 buleuen. Ya kan? 80 thon. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pas Lailatul Qadar, tameuseulaweuet sigoe bang, pahala sama lagée tameuseulaweuet sabe-sabe seulama 83 tahun 4 bulan. Sama dubnan pahala. Jadi Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh jih. Kon deungoe-deungoe kon Lailatul Qadar teungku kon bak kayée sujud. I, kreueh teungku. Beutôi. Tapi ingat, nyang sujud nyan roh daripada an-nabas, roh pepohonan itu sendiri. Segelintir manusia yang Allah nampakkan pepohonan itu sujud di hadapan mereka. Biôh. Maka bak mangga nyang na keu rumoh tanyoe, bak rambot nyang na cabeueng di ateueh bubông tanyoe, pakon hana musu-musu lam puasa dan sujud? Berarti hana sujud? Sujud. Sebab kon bak rambot nyang sujud, roh daripada pepohonan itu yang sujud. Sebahagian daripada mereka, bak watée nyan ibu bapak nyang mulia-mulia, geupeudeuh lé Allah, langsong bak kayée nyan sujud, langsong bak u nyan sujud, langsong bak pisang nyan sujud. Maka jih Lailatul Qadar nyoe hana peue tapreh. Nyoe malam 21. Malam 21. Takumiet teungoh ikôt rumoh kah dok. Takon bangon. Kayue boh kupi bak inong kah. Kon peulaén dah bak mangga ikôt rumoh kah, ubit dong dak sujud-sujud di tanyoe tu kon. Hana maté tanyoe. Bak mangga ikôt rumoh bang cabeueng dong bibi tanyoe tu sujud nyan tu maté ma tanyoe. Peuadok sujud, meuka tanyoe ka maté. Dak tapreh dari beungoh trok seupôt, dari seupôt trok malam trok beungoh, meunyoe kon jatah tanyoe Lailatul Qadar nyoe bang, tak akan pernah nampak. Kita diperintahkan untuk beramal malamnya. Ya, walaupun hana deuh takalon Lailatul Qadar, tapi malam Lailatul Qadar, kemudian tanyoe na beramal, amal kita dihitung sama dengan amalan 1000 bulan. Sama untuk 1000 bulan. Tarawih sama dengan 1000 bulan kita lakukan tarawih. Nyan ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi teungku meunyoe teukeudi singoh meurumpok Lailatul Qadar, peue nyang lôn baca teungku? Peue nyang mesti lôn baca? Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nyan baca mantong. Hana carông bahasa Arab teungku, bahasa Aceh mantong. Lakée-lakée amphon mantong. Soe teupeue kadang ibu-ibu nyoe meutuwah tuboh bapak. Ban tajak pajoh sawo, tabuka tingkap, takalon bak pisang, ilikot sujud mandum. Nyang kiban teungku, doa ju, "Ya Allah, Tuhanku, peuamphon desya lôn, peuamphon desya aneuëk-aneuëk lôn, peuamphon desya lakoe lôn, peuamphon desya meuleuntée lôn." Geuhnyan. Takalon mantong cit sujud. Phon desya tuan inong ngon tuan agam lôn, peuamphon desya cok lôn, cék lôn, bang lôn, peuamphon desya syedara-syedara lôn. Mantong cit, phon desya mandum umat Nabi Muhammad. Mantong cit, peuriksa lé. Kadang cit keubeue beurubah. Dia kamu kuboh ibabah dan doa na keurai keubeue na. Tanyoe udeb beucarông jih. Bék enteuk bantakan lôn bak pisang ka ubah tanyoe tameudoa ka hék tameudoa hana budoh-budoh bak pisang dak peugoh malako tanyoe mangat mujarab. Hai, hai, budoh. Ka trok aku meudoa ka ni budoh-budoh apakah biut teungoh teuqadar malam nyoe. Budoh lakoe nyoe ilôn meuteuntèe keubeue teungoh keu muka nyan. Meunyoe lagèe nyoe keujadian, trok maté tanyoe lakoe nyoe teuingat di geutanyoe. Nyoe trok bak tingkap aja ka teukem. Kheun bak aneuk, nyang keu inoe mak kah meukuboh ié babah. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ya, Lailatul Qadar ya, ibu bapak ya. Pepohonan itu yang sujud. Maka oleh karena demikian diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu, ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah, dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Nah, di langit dunia itu, langit dunia itu langit pertama. Ini ada sebuah pintu disebut dengan Babul, pintu nyan dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail. Ha, geuh nyan. Nyan pintu nyan dijaga lé sidroe malaikat nan Ismail. Inan na masjid Baitul Izzah nan. Ha, ya? Baitul Izzah, inan keu geupeutrôn Quran, kemudian lé nyan baru secara berangsur-angsur. Nyan malaikat Ismail nyan mempunyai pasukan 70.000 orang malaikat. Setiap daripada 70.000 nyan na pasukan 70.000 droe sapo teuma. Nyan keupeue malaikat nyan? Untuk jaga langét pertama nyan. Sebab syaitan jiék u langét jih. Syaitan tahu betul kapan pintu langit itu dibuka. Watée teungoh ujeuen, nyang lagée ujeuen bunoe pintu langét teuhah, maka teungoh ujeuen na geulanteue deh. Keupeue geulanteue? Untuk tak syaitan teungoh ék u langét. Nyan jih. Syaitan nyan ék u langét bah kon lagée tanyoe ék bak u. Iji meusambong-sambong jih keu nyoe. Sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, meusambong-sambong lagée ureuëng ék bak pineung 17 Agustus nah. Nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét. Tapi nyang ék bak pineung kon syaitan, nyan ureuëng. Untuk bèk tapike mai likot nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét, syaitan ék u langét nyang keu lagée nyan. Kon. Lagée nyan bang ayah ék keunoe, ék keunoe. Ilôn lé kilat, keusupuk ilôn lé kilat. Bing ilôn lé kilat, gulubu mitak lé geulanteue, meutabu syaitan watée nyan lam donya. Kota Saih rot meu-50 boh. Labu Haji enteuk meu-15 boh. Pakon miet dah ideh teungku, jeuet cit inoe 15, ideh 20. Na masalah tak? Nyan nyang putôh takue nyang teusuet jaroe. Syaitan hana maté jih walaupun teusuet jaroe. Geuh nyan, teusuet ulée, hana maté keunong geulanteue. Iraba ulée teupot. Mita ulée nyan salah cok kon ulée jih. Ulée gob. Ui ko ka. Nyan dipuwoe rumoh syaitan. Soe nyang tukang peuubat syaitan? Soe nyang peuubat syaitan? Ternyata nyang peuubat syaitan nyan tanyoe deh. Tanyoe nyang ureuëng toik-toik sarang dong. Nyan keuh nyan dokto syaitan. Minta maaf ibu, minta maaf agak kuto bi ulôn peugah haba untuk labite dong. Jadi kamoe nyoe teukeudi na sidroe ureuëng toik sarang dong. Aneuk-aneuk syaitan nyang ubit-ubit na dimita pluek aqua jak teun ié. Pluek aqua syaitan kon pluek aqua tanyoe. Nyan keuh ié ureuëng toik sarang dong aku ubat. Puwoe rumoh. Enteuk na bang, kadang enteuk sakét idong, keunong geulanteue siliek kadang. Indak bèe bak kacau. Tasai bang. Indak. Beli baju jengkol. Puléh idong syaitan. Makai meunyoe na ngon-ngon tanyoe nyang toik sarang dong jeuet tauk jeuet lagèe jeuet. Ah, tengok kamoe lah, hana-hana. Betul. Tapi tanyoe na rukhsah dalam agama. Na masa-masa tanyoe kadang nyoe payah toik sarang dong di. Payah jak bak keuncok sarang dong. Pakon? Pakèk sili-wili. Hana mungkin tatinggong. Makai le masjid-masjid pakèk sarang dong. Kon salah cit ureuëng masjid. Sabab kon peulaén, na nyang pakèk jeans, na nyang pakèk liwuli, na nyang pakèk liwija. Jadi kiban, ka sarang dong ju. Geuh nyan, nyang peuubat syaitan tu, Bu, mak kiban tapeugét, mak peuubat ka peuubat. Jadi, na rukhsah lam agama jih kon, jeuet toik sarang dong nyan apabila kita mudarat. Contoh laén, tanyoe woe lampôh idileb lé bui, sakét ié, nyan hana peudui. Nyan hana peudui. Sarang plueng aju. Jih keu nyan jih. Bentuk bui tok, sakét. Allah Tuhanku, ibrahim tunggu malam nyan, dah, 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 ni sarang dong, ya Allah, tunggu ubat syaitan nyoe kudu. Du, ilmu kubang bui dia nyoe. Kaki cit, bumoe kujoh-kujoh di mata halam. Hana masalah. Ubat syaitan, ka keu ubat syaitan. Kiban dah peugét maka bagi dia nyoe. Dia keu nyan jih. Iji kan, makna jih fanatik nyoe, fanatik keu agama nyoe ibu bapak dan menuruti perintah agama nyoe, iji nyoe na rukhsah jih. Ha, na rukhsah. Ha, lagèe contoh, laén toh, tanyoe pajoh bu pakèk jaroe. Ha, kan? Na nyang pakèk sendok. Kalau taseutôt Nabi tanyoe, Nabi semua makan makanan tu pakèk tangan, pakèk jari. Dan jaroe Nabi nyang mulia nyoe watèe geupajoh makanan, dua jari manis dan jari kelingking. Jari kelingking dan jari manis ini, kelingking dan manis, hana keunong makanan. Itanyoe tapak-tapak jaroe, muat teuh hubung jaroe. Untuk seutôt Nabi bisa? Hana bisa, Pak. Na saboh-saboh masa bisa taseutôt lagèe Nabi pajoh, na nyang saboh masa hana bisa taseutôt. Jadi, hana bisa jih tapeusulo mandum. Hana bisa jih. Lagèe contoh toh, Nabi makan pakèk tangan, hana pakèk sendok. Apakah Nabi, jameun Nabi hana sendok? Peue sendok, sendok sudok na watèe nyoe. Pakon cit geupakèk jaroe Nabi tanyoe? Geupakèk tangan Nabi kita ternyata baru-baru ini baru terbukti di ujung jari kita ini, ibu bapak, Allah letakkan bakteri yang baik yang dapat menghancurkan makanan itu dengan cepat. Meunyoe teukeunong jaroe, bagah brôk makanan. Maka i, gulée lam basi, gulée lam cawan, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Bu lam kosmos, meunyoe keunong jaroe bagah basi. Ada bakteri geupeuduek lé Allah, bakteri yang baik di sinoe yang dapat menghancurkan makanan itu dengan mudah. Maka meunyoe tapajoh ngon jaroe, usus hana meukarat that. Lagée nyan. Oh, lôn teungku musti lôn seutôt Nabi, musti pakèk jaroe mandum, lôn han pakèk sendok. Bèk lagée nyan cit. Na jih masa-masa nyoe musti pakèk sendok. Contoh, pajoh mi kuah. Ngon jaroe. Duek bak warong, "Bang, mi kuah satu, pakai telur." Coplok, Bang. Peuduek sendok dua, "Saya nggak pakai sendok, Bang." "Pakon na pakai sendok, Bang?" "Seutôt Nabi." Model lagée nyoe keuluwa. Meurujoe-rujoe mantap ureueng tu. Hana bisa. Ijih na nyang pakèk sendok, musti pakèk sendok. Na nyang pakèk tangan. Nabi tanyoe makan tiga jari. Betul. Peue nyang geupajoh lé Nabi? Kurma, roti. Tanyoe gulée meusantan hana bisa lé neuh. Pajan lheueh. Tanyoe meubuka keunoe gulée meusantan lé neuh jaroe, bak taraweh kali nyoe mantong pingan bu. Paki cit teungku, geunyong ju. Kuat ju ji. Ada kan lagée nyan ji. Peusiblah ju turit tu untuk aja. Ya. Bèk rayeuk-rayeuk that cit. Jrai dalam. Ya, ya, jrai dalam. Sebab na seubahagian tanyoe manusia nyoe bang kan, sueb tanyoe oh rayeuk meunurot babah. Puh, puh, puh. Sipak keudeh, sipak keunoe uet, sipak keudeh, sipak keunoe uet. Bèk lagée nyan, beuseulo ju. Nah, beuseulo. Geuh nyan. Abang, bapak, ibu, mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang dapat membatalkan pahala puasa nyoe dalam, yaitu memenuhi perut ketika berbuka dengan makanan yang haram atau yang syubhat. Padit rugoe tanyoe kakak tateun deuk bang dari beungoh trok seupôt, sementara ketika kita berbuka dengan barang yang haram atau yang syubhat. Nyan saban lagée tapeugét saboh rumoh bak teungoh kota, gedung selesai kita bangun, kotanya kita gusur. Hana manfaat. Kemudian yang seterusnya adalah yang dapat membatalkan pahala puasa, yaitu ketika berbuka terlalu kenyang. Trok. Sebab syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe lam buleuen Ramadhan dua boh watée. Dua boh watée. Cot uroe, rab-rab meubuka. Meunyoe cot uroe tanyoe mantong iblang, iblang jeureuneh juga. Ilueng jeureuneh. Meunyoe jeuet ulôn jeuet, meunyoe jeuet keu tajeuet mangat makai tajeuet. Makai nyoe abang-abang dan bandum, meunyoe keureuja lam puasa diblang bang, poh 7 tajak, poh 11 beukatawoe. Poh 3 tabeurangkat, poh 4 tawoe, atau poh 2, poh 4 tawoe. Lagée nyan jih. Batasi bi keureuja tanyoe lam buleuen puasa. Sabab pakon? Bak keureuja lam puasa nyoe keuh syaitan teuk dibisik dalam hati tanyoe jeuet meubuka. Nyoe pulang ka 16 watée, 15 watée. Buka aju kan, buka aju kan, buka aju kan, peulaén do. Nyoe bajée uroe raya neuk gohlom na, péng ka hana. Nyoe beulanja di rumoh ka hana, meunyoe ka puasa hana ka keureuja, meunyoe ka keureuja hana ka keureuja, hana beulanja jih keuwajiban ka. Ka meubuka aju. Na pokon do Tuhan maklum keuadaan ka. Dak ka meubuka dak hana beungéh Tuhan. Ka ureuëng keureuja, ka ureuëng hana, ka meubuka aju. Inoe syaitan. Watée nyan tapeusalah Tuhan watée nyan. Hana peue-peue, hana Tuhan, hana beungéh Tuhan. Karena keuadaan ka lagée nyoe Tuhan cit nyang tukang peugét. Meukarat ka lagée nyoe Tuhan nyang tukang boh. Tuhan maklum keuadaan ka, kamoe buka laju. Buka laju. Inan geutanyoe wie uneun hana ureuëng taseunom ju lalu tigo. Ka troe tateungoh. Menyesal kita setelah itu nantinya. Ha, nyoe beuingat. Kemudian yang kedua, pajan lom toe syaitan ngon tanyoe, watée keuneuk-keuneuk meubuka. Jaga lom. Siat-at mata tanyoe bak jeuet. Hana lé bak jeuet. Padahai deuk tanyoe hana lé watée nyan. Haus tidak kita ketika itu. Tapi mata siat. dipeubeudôh selera makan oleh syaitan. Beudôh selera makan. Maka geutanyoe nyang agam dak jeuet lam puasa nyoe bèk sering tajak bak dapu. Kalon ka ateueh meja na. Nyoe ilèe enteuk, kemudian kutambong ngon nyoe, kemudian kutulak ngon rujak biuk, kemudian baru ngon iboh timon, kemudian baru tarék rukok. Nyoe bèk, pakri cit? Peuteun. Peuteun, cok ie, nyoe teuma buka. Ilôn kalau lôn di rumoh meubuka, bang, lantong lôn pubu ju. Hana pajoh-pajoh kueh lé. Tong pubu ju. Cok ie, jép. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya? Kemudian jép ie biuk, kemudian jép iboh timon, cok timon bu, bu ju. Ya, ju bu. Lheueh pajoh bu, seumayang. Seumayang. Nyan lheueh nyan bang, ya. Tapi bèk bu tamah jih. Ilôn ojek lagèe nyan jih bu tamah hana pat iduek lé teumpat timon bu. Model reuloh-reuloh siblah-blah hai. Bèk cit lagèe nyan, bu biôn dong. Keuseulamat nyawöng dong. Atau tameubuka, ya kan? Pajoh kueh sikrek, tulak ngon ie, piep rukok sibak. Kalau mil peuhabéh sibak, kalau samsu bèk. Mil peuhabéh sibak, kecuali samsu boleh teugiléng. Di kon na giléng ah. Peuteubiet bakong di luwa. Jadi teutarek lagèe asap kereta api. Nah. Nyang peuhabéh sibak, lheueh nyan paksa droe seumayang, lheueh seumayang ujoe peurasa teuk, insya Allah hana teurasa lé deuk tanyoe. Ujoe kan? Ha, tapi meunyoe tapeudiyeu inan ikeue makanan. Nyoe blah bak timon. Nyoe payah lheueh dari babah tanyoe nyang ka pupuk nyoe. Abu mak bunga, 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 bunga. Cit han lheueh hi. Peulheueh siat muah, muah, muah dah. Nyang meubuka 12 jam apa tanyoe agam biasa? Tanyoe agam bah. Ie siblah kueh, siblah rukok, siblah. Gitu. Gitu. Rasa hana teumé piep lé rukok, ha. Sak laju ilèe, sak laju ilèe. Igob meugeureuek angén iteubiet tanyoe, bawöng hai teubiet lom. Nyan duek peunoh. Nyoe patut pahala puasa nyoe. Ilôn Teungku lôn meumita cara haleue Teungku. Ngon nyang haleue kumeumita Teungku. Beutôi. Lôn pajoh pih barang haleue, dak troe pih barang haleue Teungku. Beutôi. Allah sangat benci kepada perut orang yang dipenuhi dengan makanan yang halal. Peulom nyang hareuem. Engka cateueng. Meunyoe itu, kalau seandai jih glang tanyoe bisa dimusu itu meunak i dalam. Ih, muat peue-peue nyang na geulanteue. Padahai hana bisa musu. Maka peuteun bang biôh-biôh, peuteun, peuteun. Iji kan? Perkara yang dibenci oleh Allah, mengisi perut dengan makanan yang halal terlalu penuh. Beungèh Tuhan geutanyoe, banci Allah geutanyoe. Perkara yang makruh, walaupun tapeubuet nyan makruh hana meudesya, Tuhan banci geutanyoe. Kan? Maka buet-buet taleuek nyan walaupun jeuet buet taleuek, meuguncang aras. Allah benci kepada orang yang suka mentalak. Dia tu maleuek. Makanya meunyoe teukeudi na beungèh ngon inong, sundek ngon inong, bèk peuteubiet-teubiet kata-kata taleuek. Kiban cit, peuteun-peuteun até ilèe. Ingat keu aneuk, ingat keu keuluwarga, ingat keu ureueng chik tanyoe. Hék that ureueng chik tanyoe bak diuseuha untuk dipeukawen tanyoe dilèe. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran yang akan menjadi lampu bagi kita ketika sampai di dua alam nantinya, alam barzakh dan alam akhirat. Al-Quran nyang toh, nyang keu bacaan Al-Quran nyang tatem baca. Makanya nyoe ibu-ibu, 16 uroe teuk, 14 uroe teuk tapuasa nyoe. Bèk panyang, biôh jeuet. Bèk saboh surat, saboh ayat jeuet. Woe tarawih buka siat. Atau lheueh seumayang maghrib buka siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul azim. Kadang om karak dak kalau habéh jih. Malam tengok, Allamal Quran. Sadaqallahul azim. Ya. 30 uroe, 30 boh ayat meudeungoe. Lanjut. Daripada hana. Padit ramé tanyoe kakak nyang mengakui Al-Quran kitab suci, na nyang 5 thon, 6 thon, bahkan na nyang trok 10 thon belum pernah, tak pernah kita menengok Al-Quran. Nah, ya. Nyoe adik-adik yang muda-muda deh. Betapa banyak daripada kalian yang tak pandai membaca Al-Quran itu kitab suci kalian. Hana carong tabaca Quran. Makanya peugah lé Pak Geuchik bunoe, untuk pemaju agama, pemaju gampông diserahkan kepada pemuda-pemudi, setiap Setidaknya kalian bisa Al-Quran. Beutatu'oh cara seumayang. Bukan cuma administrasi gampông atau nyang muphom tanyoe, tapi keagamaan kita juga mengerti. Meurunoe baca Quran. Kalau kamoe di Labuhan Haji deh Bapak, lam buleuen Ramadhan lagèe nyoe na beuet inoe bak meuseujid inoe. Inoe na? Hana lé? Na. Sama. Ha. Na deh. Nyoe adék-adék lôn. Tanyoe nyang hana carông beuet, tameurunoe bak teungku kadang tanyoe ka rayeuk malèe. Duek inan. Ka lam Quran. Eunteuk lé nyan meu'en HP lom. Piôh siat meu'en HP ya. Kon teupiôh sabe dah siat. Lheueh beuet eunteuk tutoe beutôi teungoh beungoh. Kalau inan, kawan tameurunoe. Kapan lagi kalian bisa belajar, mau belajar tentang Al-Quran? Beuet. Nyoe adék-adék lôn nyang beuet. Kalau kamoe idéh ibu kon na diintat kui. Dari awak gampông kon na keunoe jatah kui intat kon ureueng beuet. Inoe na? Alhamdulillah, tamah beutôi. Eunteuk bèk salah kheun. Teu'uh até awak nyoe. Sabab ureueng nyang beuet bak masjid nyoe ibu bapak sibuleuen peunoh nyan dipeukhatam Al-Quran untuk peuglah fardu kifayah. Sabab lam saboh gampông nyoe beuna sidroe nyang khatam Al-Quran. Sithon beuna sidroe, meunyoe teukeudi hana ban saboh gampông tanyoe desya. Jadi maka na beuet lam meuseujid lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilèe geupeugah beuet lam meuseujid keupeue? Untuk peuglah fardu kifayah. Awak nyoe teungeut di rumoh, kamoe beuet inoe maka intat kué. Jadi meunyoe awak nyoe intat ayam mangat keu biu, nyan maksud jih. Bèk keu boh godok sagé nyang kira-kira ka kreueh lagèe kayèe, ya. Leumbut-leumbut, alhamdulillah. Kupi ya sigoe kupi susu. Mangat dak até kamoe meuseujid inoe. Ha, boh rurub, kon? Boh rurub intat sigoe keunoe. Dan tanyoe dek nyang beuet bak meuseujid lagèe nyan cit. Meunyoe gohlom gèt tupat tajwid bèk karat ngon mic ilèe. Eunteuk tapeugah eunteuk awak gampông hana jeuet lé teungoh baca Quran teungku. Ka beungèh keunong ayat Quran. Kon keu ayat Quran na beungèh keu awak nyoe, keu su awak nyoe, ha. Beulaku ya ngon tah na doa peubeda, bèk mic ilèe, bèk mat mikrofon. Afala ta'qilun. Nyoe deh lagèe nyoe. Tuhan sakét até deungoe. Tapi coba kalau mangat pun awak nyoe. Hana umat muslim nyoe nyang banci deungoe bacaan Al-Quran. Bila na lam batin nyoe terasa terganggu ngon ayat Al-Quran, kakak ibu, yakinlah ketika itu bahwa kita lebih hina dibandingkan Abu Lahab. Abu Lahab mantong galak ngon Abu Jahal deungoe Quran. Pernah awak diboikot Al-Quran di Arab nyan? Wahai penduduk manoe, penduduk Quraisy, tanyoe payah taboikot nyoe hana meu'oh. Pakon? Ramé awak tanyoe tamong Islam, tamong agama Muhammad karena ideungoe bacaan Al-Quran. Luar biasa sihirnya Al-Quran itu. Jadi kiban cara Bang Hab, ikheun lé Abu Jahal. Geuh nyoe cara nyoe, taboikot. Boikot akibat meunyoe na Muhammad dan sahabat Muhammad membaca Al-Quran, yutôp geulinyueng bak awak tanyoe. Mau lagèe nyan, Bang? Lôn bang kah lagèe nyan cit. Mai bak lôn lagèe nyan cit. Boh pengumuman kepada penduduk Quraisy semuanya, bila kalian mendengar Muhammad dan sahabatnya membaca Quran, tutup telinga kalian. Jangan kalian dengar. Suatu saat nanti kalian akan meninggalkan agama nenek moyang kalian. Ramé syedara tanyoe nyang ka ikot sabab ideungoe Quran. Tôp geulinyueng. Setuju, setuju. Ka jeuet. Siuroe dua uroe, Abu Lahab hana ideungoe Nabi baca Quran. Hana peue-peue. Meugantoe minggu, ada terasa berkeinginan lam batin Abu Lahab nyan untuk deungoe Nabi Muhammad baca Quran. Tapeugah hana mangat, oh mangat baca Quran, tadeungoe su Quran. Nyoe tadeungoe Muhammad baca Quran, tanyoe boh peuraturan. Bèk deungoe, ka tanyoe teuma buka. Ah, nyoe meunyoe kuteubiet kuat deungoe Muhammad baca Quran, ti ikalon malée Lahab, malée Jahal, ka nang peue tu. Malée. Kira Abu Jahal malam nyan teuingat keu nyan cit. Kujak deungoe di Bang Lahab nyang hana meupeue-meupeue boh peuraturan. Susah kok tu. Takeuneuk deungoe keunong peuraturan. Han tadeungoe hana mangat teungeut tanyoe. Iya, Abu Jahal deungoe nyan cit Abu Lahab. Nyoe malam nyoe bah kuteubiet kujak rumoh Muhammad. Kon Jahal pasti teungeut. Pasti teungeut. Sebab Nabi tu teungoh malam baca Quran. Hai, di Abu Jahal pih lagèe nyan. Nyoe malam nyoe kujak rumoh Muhammad, Bang Hab pasti teungeut. Ha, kujak aku. Sidroe tamong rot blah deh, rot blah noe, sidroe tamong rot blah noe, kama Nabi na. Trok bak sagoe nyan, teungoh meujeungeuk, bandua meujeungeuk. Ai, kheun lé Abu Jahal. Bang, bang. Ho. Peue buet bang nyoe, bang? Mai kah buet nyoe. Jih sabab meunyoe bèk keunong tanyoe, kai tanyoe, tanyoe juga ilèe. Peue buet bang nyoe? Ikah buet nyoe. Teuadé bandua bak sagoe nyan, teuduek. Dak tapeugah dak barang gaki, oh mangat su bacaan Al-Quran nyoe. Nyang keu nyan, ilôn di malam ilôn teungeut nyang keudeh nyan teuingat lôn pike lôn malam nyoe kah teungeut kah jaga kah. Ilôn pike bang teungeut bang kana bak sagoe haji. Malam nyoe teubiet ka. Nyoe sit dua-dua dah nyoe dong bak bawah di bagong nyoe. Lagi. Abu Lahab dong galak deungoe bacaan Al-Quran. Kalau geutanyoe, cuman nyang kira-kira tajwidnya beres. Kan lagèe nyan jih. Irama na mubiuk dan palek-palek. Bèk ibayati bak soal, bak jawabul jawab ka Hijaz. Talawok-lawok. Di teungoh-teungoh tapeuduek kak mané biuk. Manya beungèh gob. Lagèe nyan, kon beungèh bak su Al-Quran. Maka beuet ju Al-Quran beuet. Nyoe adik-adik lôn belajar kalian Al-Quran dengan baik, insya Allah Al-Quran nanti yang akan membantu kita ketika sampai di hari akhirat. Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Quran, karena Al-Quran akan sampai pada hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Baca Quran. Bang-abang, baca Quran. Tanyoe teungku-teungku, baca Quran. Bèk tapeusép ngon teungku tanyoe, han tatem lé baca Quran. Han sép ngon teungku-teungku tanyoe nyoe. Makanya adik-adik nyang gohlom carông baca Quran deh, maka sulitlah bagi kalian nanti untuk menjawab pertanyaan Mungkar Nakir di alam barzakh. Wa ma imamuka? Meuteun singoh han tatem jaweueb, Al-Qur'anu imami, apabila kita tak pandai membaca Al-Quran itu sendiri. Maka abang-abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meurunoe deh, meurunoe baca Al-Quran. Abang, meurunoe. Ibu, meurunoe. Meunyoe hana carông, lakèe meurunoe bak lakoe. Hana item peurunoe lé lakoe, wajéb bagi sidroe lakoe jak mita gurèe untuk inong untuk peurunoe Al-Quran. Sebab nyan fardhu ain. Fardhu ain, setiap harinya kita berkekalan dengan dosa apabila tak pandai membaca Al-Quran. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 15